Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar jeqli noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhov ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Puivjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma. Yaeq jeq tiqjeq jan-eu jeq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq-eu jeq mae. 10 jeq tiqjeq-aq, nuijer jer-eu jeq mae. 11 jeq tiqjeq, noeqpoeq-eu jeq mae. 12 jeq tiqjeq, huiqlar manrlar-eu jeq mae. Heudeuq iqnan par maeq tawq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nan-anr nae jan-eu duqcir bi naq-ir-awr nae yawdaef daef-eu jan-eu lof-aer daef ghae-awq. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 1, yawhuiq 11 yawnyir 1-anr hawsher. Jan-eu nuima anr-eu baqdanae noeqtmq taq-eu deuq-anr aqdir ya taef-a laer siqduq ma. Aqdui maqya mawr-euq deuq khawf, aqdir jawr mae jav mae laer siqduq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sarler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. Tiqjeq-aq, nawq-anr Miqyaer-euq khawkhaeq-anr nae bi haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq jan-eu jeq mae. Nawq-anr iqnan mawf-eu ghaq bifnaeq laf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, maeqhu paw-euq garkawv maqjan nar, iqnan ghaq maqanr-a. Oeq jeq tiqjeq, jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq, cawqcawq-eu garkawv nan-anr nae cawqcawq ghoer nya jeq lar-awq. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 12, yawhuiq 7 yawnyir 12-anr hawsher. Aqcawq nawmaf-anr bimr naeqlaf mawf-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr mrnaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, dawq heudawq-aq, yawrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof lafkhoer dawqma yawdzanr dawq mae. Jarlif heudeuq-euq lafkhoer hawngae, oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, nawr tsawrhaq-anr laqkhaq caer nar-aq, yawdaef daef-eu maqsaq-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq nawq-anr noeqpoeq nar-aq, arsaq yawmuiq-aer saqnya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu-aq, aqcawq naeq-aer cawq yawmuiq-aer maqcawq nya-eu mirnae taefmae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yanrsanrkhof maqngeur-eu cawqcawq-eu garkawv, Miqyaer naeq-aer aqcawq naeq-aer khawf cawqcawq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuijer jer-eu garkawv nan-anr nae cawcir maqcir ni nuima jerlov ni bif-awr damq-awq. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 35, yawhuiq 20 yawnyir 35 lafkhoer hawsher. Nawmaf khawf khoerlof-aer mrmr-aer ghaq baq-eu tsawrhaq-anr ya cawba ni ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-eu ma. Bif-eu-aq, ya-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae laer Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq khoerdawq-anr maqya ngaer ni khawf, yawqjeq navluf lafkhoer ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqdui pyur bif-eu jeq-anr nuima jav nga laer mawrlar-eu mae. Miqyaer-anr gaq-awr damq-awr aqcawq-anr gaq-awr cawba-awq. Nawq-euq pyurshuir kharpov uiqtaq-euq gar nawq-euq nuima jav mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui nae bifnaeq-eu ghaq-euq daefzir-anr lavpoeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, bif-eu jeq ya-euq ghaq-anr muiq-eu taef-aer maqngeurni, bif-eu ghaq-anr khawf muiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqpoeq-eu jeq garkawv nan-anr nae noeqpoeq-eu yawmuiq jeq mrdov laf-awq. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, nawmaf janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqtiqjeq-aq, janluf-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr tsawrhaq-anr gaq-awr sarjax yif-eu jeq mrdov laf-awq. Smr jeq tiqjeq, noeqtmq-eu arpyar-anr zifdan ni noeqtsov taq-awr daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqlar manrlar-eu garkawv nan-anr nae muiqlar parlar ni mr-awq. 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, Ngaq nae nawq-euq khoertav aqlaf bafdav-euq mirnae, Miqyaer-euq lafsawq nawr ya-euq mae. Miqdzaq jivdov-eu lof-aer lafsawq khoer-anr jivdov-awq laer, ngar nawq-anr aernaeq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, huiqlar manrlar-eu garkawv heu-euq lafkhoer khawf, aqdui-anr oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha maqyaef maryaef-aer maqhuiq maqmanr lar-a. Aqgeu dzerdzaq-anr aq jov-aer muiqlar parlar-eu nga laer yalaejae-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, puq haw mawr haw-eu jeq-anr nae hawgeuf dzawgeuf nya-eu gar nae khawf, muiqlar parlar nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, huiqlar manrlar ni siqnya-eu jeq yamr-eu mae. Siqnya-eu khawf maqmr nar, maqhuiq maqmanr lar-a. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bimr laf-eu jeq mrnya dzaeqlarni, miqdzaq jivdov-eu lof-aer lafsawq ymq nya dzaeqlarni yayamq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer ghoe coer paq-aer gardzaq yawmuiq-aer shawq-awq. Sheuqghae-eu deuq-aq, aqcawq caw tae paq-aer ghae-eu gardzaq shawq nya-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngamaf nawmaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef-aer nawmaf-anr bif-eu maqngeur. Ngamaf-euq mawrdo khawf nawmaf-anr bifmawf duidui mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-aq, ngamaf yawr gaq-eu tsawrhaq deuq pyeuflar-euq mae. Ngamaf nawmaf naeq-aer jawr ngae, mrdoer shardoer duidui-awr laejae duidui-euq gar nawmaf noeqdov lar taef-a. Ngamaf nawmaf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq luf ngae, nawmaf tiq ghaq-anr-iq maqya darni ngamaf uqcif nanrghanr maqaer gar mr-euq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq tiq tiqjeq-aq, tsawrhaq tiq ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu-aq, caw tae-eu tsawrhaq yajawr-eu mae. Caw tae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canrnir gha-eu lof-aer taefmae. Nyiq jeq tiqjeq, caw tae-eu tsawrhaq-aq, jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr caw tae-eu mae. Maqjan nar, maqcan tae-a. Smr jeq tiqjeq, tsawrhaq ghawqmya ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, caw tae-eu tsawrhaq maqjawr-a. Aqjeq mirnae aernar, jancoer paq-aer maqghae-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq, saevdzeuf muiq-awr gardzaq garkawv shawq nya-eu tsawrhaq, jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu deuq heu smr jeq artiv gorlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, guiqlanq saflar paw, nyiq jeq tiqjeq-aq, mr-eu jeq mrnya dzaeqlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, gardzaq shawq nya-awr noeqcaev nya-eu mae. Heu smr jeq artiv gorlar-eu mae. Kof jeq tiqjeq, jancoer ghoe coer paq-aer gardzaq garkawv shawq-eu laer aer-eu-aq, garkawv yawshaq jeq-anr noeqcaev-eu gar mawrlar-eu mae. Siq jeq tiqjeq, jancoer paq-aer gardzaq shawq-eu-aq, garkawv yawshaq noeqcaev nya-eu taef-aer maqngeur-eu, aqmyanluf noeqcaev mawf-awr noeqcaev peuq-eu daefjeq daefkawv saqdaeq saqnar ya anr-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, maqcaev marcaev-aer maqnoeqcaev mawf, maqnoeqcaev peuq-eu-aq, noeqcaev-eu gar nae yawduq yawcir maqbaw-eu navmaqtser doerdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqcaev-eu garkawv yawshaq aq jov-aer ghae-eu nga. Tiq tiqjeq-aq, tsawrhaq ghawqmyani maqtsaq-eu jeq noeqcaev-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq ghawqmyani maqtsaq-eu jeq noeqcaev-eu-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawzif deuq-aq, aqcawq maqya ler-eu khawf, yawtsaq jeq tsergeuf-awr noeqcaev peuq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufma laer noeqcaev-eu mae. Aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufma laer noeqcaev-eu deuq-aq, yawqha-anr muiq-eu jeq maqngeur-eu, aqcawq-anr muiq-eu jeq noeqcaev-eu mae. Smr jeq tiqjeq, maqmuiq-eu jeq byaerdzae ma laer noeqcaev-eu-aq, muiqdzaeq-eu jeq yani mrjawr-awr lavyaef taq-euq maqmuiq-eu jeq byaerdzae-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, daefzir muiqlar parlar ma laer noeqcaev-eu mae. Yawqha ghaq baqluf-eu dzerdzaq-anr ghaqkhav lar-awr, muiqlar parlar ni noeqcaev-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, arpoeq yawkhav-aer yabif-eu jeq noeqcaev-eu mae. Huiqlar manrlar ni arpoeq yabif-eu mae. Aerkhawf, tiqpov nav-aq, arpoeq maqbif peuq-eu mirnae, maqmuiq maqpar larni naqler taq-awr nae janrnya-eu mae. Kof jeq tiqjeq, maqpuq maqmawr haw-euq jeq noeqcaev-eu mae. Yawqha garkawv khoerjeq yawmuiq-aer maqsiq nya-eu khawf, yanoeq caev-eu-aq, maqawq-a. Siqjeq tiqjeq, yawqhar yawqha dawqpoeq maqtaq laer noeqcaev-eu mae. Ghawqmya pov aqdui-anr lavcoeq lar-eu-aq, aqcawq maqngeur-a. Yawqhar yawqha mae. Yaef jeq tiqjeq, jacawq-awr jacaq ma laer noeqcaev-eu mae. Canpaq-aer ghae-eu garma-anr nae canbanq-eu gar jacaq-eu laer jacawq-eu-aq, shaqdui dui-eu gar mae. Ghoeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr taf-eu jeq noeqcaev-eu mae. Tiq ghaq nae noeqcaev-euq khoer, noeqcaev-eu naeq-aer tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr tafler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ghoeq jeq-aq, noeqcaev-eu garkawv yawshaq aqjox-aer ghae ta laer aer gar taf-eu deuq mae. Garkawv yawshaq noeqcaev-eu aryamq-anr aqjox-aer yajanr ta. Narhaq sher, heulof-aer janr nar tsaq taef-a. Tiq tiqjeq-aq, garkawv yawshaq noeqcaev ngae, ghaq ymq-awr, aryamq khawf ymq-awr, guiqlanq yawkhav-aer yashar mae. Nyiq jeq tiqjeq, garkawv yawshaq noeqcaev ngae, nuima khaqduq ni ghae-awr nae yanoeq caev peuq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, garkawv yawshaq noeqcaev ngae, narhaq lar-eu dawq hawr-eu jabu jadoer-eu dawq ghawqmyani jav mae. Oeq jeq tiqjeq, garkawv yawshaq noeqcaev ngae, sheuqghae-eu tsawrhaq arpoeq ghawqmyani yabif-eu mae. Garkawv yawshaq noeqcaev ngae, Miqyaer-euq gar mr-eu gordzaeq-eu artiv-anr ciqgor dav-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, maqnoeq caev nya-eu maqngeur-a. Maqnoeq caev mawf-aer maqnoeq caev peuq-eu mirnae mae. Garkawv yawshaq noeqcaev ngae, cawba nya-eu garkawv tserjeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq garkawv yawshaq yanoeq caev mae laer siqnya-awr khageuf-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nawr khar laeqhmq nya-eu jeq yawmuiq-aer jeqhmq-awq. Smr jeq tiqjeq, aqmyan mrghaq-awr aqmyan mrluiv-eu laer aryamq biftaq-awq. Oeq jeq tiqjeq, tsaq-eu aryamq nga laer yawduq lavbaw-awq. Ngaq jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur bifnya-eu tsawrhaq-anr maeqbawq shar-awq. Kof jeq tiqjeq, nawr jan-eu khawr-eu noeqpoeq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr noeqcaev-awq. Siq jeq tiqjeq, garkawv yawshaq noeqcaev-eu dzoeqdzaq ardeuv artiv lavdov-awq. Yaeq jeq tiqjeq, garkawv yawshaq noeqcaev ngae, aqcawq-anr bafmaq-anr aqjox-aer noeqler lovler-eu jeq nga laer noeqmawr-awq. Ghoeq jeq tiqjeq, nawr yamr-eu dzerdzaq hawr-eu Miqyaer mr-eu dzerdzaq siqnya-awq. Tser jeq tiqjeq, Miqyaer-anr tsermr-eu yaqsiq tsawrganr hawr-eu tsergeuf-eu nuima khaqduq ni ghae-eu jeq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu tser jeq garkawv yawshaq noeqcaev ngae, cawba nya-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer khaer-eu lof-aer yamr ngae, aqcawq nae maqganr-eu aqdzawq nga laer khawf yabi haw-eu mae. Dzeurlar ngae, Miqyaer gar mr dzeur laf-euq, Miqyaer-euq gar mr yaq heudeuq nae mr-euq gar-anr sharnoeq haw-awq. Yawshuif guirdeuv-eu keuka maqyur ni, Yeqliqkor meuq-anr canjawq ngae, aqjeq pyeuflar taq. Nyiq ghaq tiq ghaq Daqbir tsaq oeq hawr-eu khaqlo ngaqshi yur-awr, Gawrlirya-anr deuv-ir ngae, aqjeq pyeuflar taq. Smr ghaq tiq ghaq Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sheuq-awr, irner ner-eu iqmalavshav-anr caev-eu laer ircuf-anr cawqpuq ghae ngae, irner ner-eu lavsav lawrbaq aqjeq pyeuflar ta laer sharnoeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nawr khar laeqhmq nya-eu jeq yawmuiq-aer laeqhmq-awq. Aqjeq-euq garkawv nga laer duqyawr ni bofdov laf-awq. Garkawv pov uiq-awr yurgawq-awr ghovshaw-awq. Nawq-anr mawrlar-awr noeqlar-eu aqjeq nya laer boftaq-awq. Bawqtov tov-eu mawrkawr kawrdov lef-awq. Smr jeq tiqjeq, aqmyan mr ghaq-awr mrluiv-eu aryamq biftaq-awq. Aqcawq aqdui noeqcaev gar hawluf mae. Heupov noeqcaev nya nar, huiqdzaeq-eu jeq yanoeq caev mae. Khar laeqhmq nya-eu jeq laeqhmq nar, jir mae. Aqdui nae noeqcaev-euq gar nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq jawr mae. Guv-awr maqcaev marcaev-aer ghae-awr maqnoeq caev peuq nar, maqjir-a. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqjeq taef, puqle mawrle yawmaf shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr tsofdzae-ir ngae, ngaq-anr tsawrtuq lar-eu ghaq maqjawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-eu ghaq khawf maqjawr, yawmaf noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlaf, ngaq-euq iqbax shaq ghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-iq nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar jeq ni noeqshaq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya ghaq nawr jeq ngar jeq laejae-awr mrluf khof ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.